Ass-agi, ad ken-awiɣ am akken d tamacahut ar yiwet tmurt, s wadif i d-tefka lqaɛa-s, s leɛwayed-is, s tektiwin-ines, txelq-d ayen i tt-icudden ar warraw-is, nettat ur ten-tettettu ara, arraw-is ur tt-tettun ara. Ɣas tɣerrben, ɣas mfaraqen, xaṭer yella lefraq n bessif, yella lefraq n uɣrum. U ɛla ǧal leɛwayed-agi n wadif-agi, arraw-is beddat ur ttemfaraqen ara. Ɣas ferqen, yal yiwen anda yettɛic, physiquement, mɛa s leɛwayed, s lefhama-nsen, s lɛeqliya-nsen, ur ttemfaraqen ara. Tagi mačči d tamacahut, d ayen yellan di ddunit, d tamurt n Leqbayel. Wara ɣ-yawin ɣer tmacahut-agi, d taɣect n Ayt Mangellat, d taɣect yekkaten ɣer wul, d taɣect yekkaten ar tasa. Slet-as nekkini, mi ara s-sleɣ, asmi bdiɣ sseqdaceɣ fell-as, c'est l'album de 97, d taɣect tamezwarut. Mi s-sliɣ tekfa, am akken ur s-sliɣ ara ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, akken ur tt-ṛwiɣ ara. Slet-as am akken d lḥaǧa ara tessinem ma twalim ass amezwaru, yal aɛeqqa, ama d lleḥn-is yelha mliḥ, ama d awalen-is, d ayen yesseɛjaben, d lefhama d tamussni tameqqrant. Ad s-d-nsel jmiɛ, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ar ɣur-s, ad nesseqdec fell-as, u tettikki di tegrawla-agi, deg waḍu n tegrawla d-yellan di Lezzayer, ulac tagrawla i izemren ad telḥu, ad teffeɣ ar wayen i tebɣa, ma d ayella ur tbedd ara neɣ ur tt-iɛawen ara ugraw n tektiwin. Wagi di tegrawliwin di ddunit merra. Ilaq tiktiwin bac ad teẓreḍ d acu i yellan diri, ad tekkseḍ, wimi tekkseḍ ayen diri, ilaq ad teẓreḍ d acu i yelhan, bac ad terreḍ ar ɣur-s, ur tettɣimaḍ ara kan di lehlak. Ad d-nsel i taɣect-agi jmiɛ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ayuli-d wagu ɣef Semguṭ, yakken i d-yuli deg wulawen. Yelha-k-d akken yebɣu teẓẓuḍ, ay yeǧǧa aẓar-ik afriwen. A lexyal n tmurt ma tettsuḍ, di tnafa d iẓuran, ay kkret ad teddum ad nruḥ. Ay yuli-d wagu ɣef tleṭṭaṭ, amzun yuli-d di lemnam. Ya amɣar i yezwin tacḍaṭ, ay kker la iteddu s axxam. A kul ass yettraǧu-t wabaṭ, d arraw-is i yessaram. Ay kkret ad teddum ad nruḥ. Yargaz ma txuṣṣ-it tidet, ul i d as-d-ixdem limin. Iɛeqqa yeǧǧan tirect, d lmal iwumi tettawin. iweṣṣi-t wedrar. A truḥ kan ad as-inin, kkret ad teddum ad nruḥ. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ɣer tmurt ara yecfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, ar tmurt ara yecfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Anta tameslayt ur tenṭiqem ara, anta tameslayt ur tenṭiqem ara, akken di ddunit ur teɛfisem ara, akken di ddunit ur teɛfisem ara. Asmi ara d-taweḍ tizi n lɣerb am yiḍes, atraren ad d-yas teksi ad tezzim ɣur-s. Asmi ara d-taweḍ tizi n lɣerb am yiḍes, atraren ad d-yas teksi ad tezzim ɣur-s. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ɣer tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, ar tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Tɣerbem tcerqem di lberr di lebḥer, tɣerbem tcerqem di lberr di lebḥer, tezham tɛettbem mi rrbeḥ yakk d ccer, tezham tɛettbem mi rrbeḥ yakk d ccer, win imerẓen wafriwen ẓẓher-is yexṣer, yeẓra sani ara yebren adrar ad t-yesser. Win imerẓen wafriwen ẓẓher-is yexṣer, yeẓra sani ara yebren adrar ad t-yesser. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ɣer tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, ar tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Mkul igenni ẓer-ken tɛeddam, mkul igenni ẓer-ken tɛeddam, wissen ma ad yili umkan i teǧǧam, wissen ma ad yili umkan i teǧǧam. Asmi ara d-taweḍ tizi teṛwam neɣ teɛyam, lḥerz-nni ad d-yas teksi ad tezzim s axxam. Asmi ara d-taweḍ tizi teṛwam neɣ teɛyam, lḥerz-nni ad d-yas teksi ad tezzim s axxam. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ɣer tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, ar tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ccfaya n temẓi teǧǧam-tt truḥem, ccfaya n temẓi teǧǧam-tt truḥem, tili tilelli ara ken-id-yerren, tili tilelli ara ken-id-yerren. Asmi ara d-tezzim s axxam tewwḍem d imɣaren, teḥkum ara teẓram i wid iruḥen. Asmi ara d-tezzim s axxam tewwḍem d imɣaren, teḥkum ara teẓram i wid iruḥen. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ɣer tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, ar tmurt ara necfu smar-it ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ, win nesɛa d ayla nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ar tmurt ara nejbu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ, d win i nesɛa d ayla-nneɣ, ansi tebɣam ad nruḥ. Lɛebd mi ara yesli taɣect-agi s ufella kan, ur iɛerreḍ ara ad ifhem, Ad yettɣil Ayt Mengellat ihedder-d ɣef kra n Leqbayel iruḥen ar tmura nniḍen, tɣerben, ǧǧan tamurt-nsen. Leqbayel-agi, ma ufan iman-nsen di tmura-agi, zhan, ils ont réussi, kksen lḥif ɣef yiman-nsen, ad qqimen din, ad ttun tamurt, ad ttun lejdud, ad ttun aẓar. Ma d ayella rrẓen wafriwen-nsen, ad d-ruḥen, ad d-uɣalen ɣer tmurt ara ten-yeṣṣren. Mačči d ayagi i yebɣa ad d-yini Ayt Mengellat. Mačči d ayagi akk i yebɣa ad d-yini Ayt Mengellat. Ayt Mengellat ad d-ihedder ɣef leɛwayed n Leqbayel timeqqranin i d-iqqaren d acu i d ddunit, d acu i d lɛebd, d acu i d tudert, d acu i d lmut. Bac lɛebd ad ibibb tudert-is, bac lɛebd ad iqabel ayen iweɛren neɣ lmut n umdan. Amek leɛwayed-agi n Leqbayel akked leur monde imaginaire, ayen akk yettwalin Leqbayel i s-yumnen ur tettwalit ara wallen. Asmi qqaren, asmi ihedder kullec, ur t-ttafen ara wagi anda nniḍen. D leɛwayed-agi merra ara yerren aqbayli, mi ara yeffeɣ, ama yerbeḥ, ama yexṣer, ama yekkes lḥif ɣef yiman-is, ama ur t-yekkis ara, yettwacudd ɣer tmurt-is, u tamurt-is tettwacudd ar ɣur-s. Am lḥut mi ara t-id-tekkseḍ deg waman, ur yezmir ad tt-yettu. D ayagi i yebɣa ad d-yini Ayt Mengellat dagini. Mačči ɣef uɣrif-if i d-ihedder, ara d-ihedder ɣef leɛwayed yettcuddun lɛibad, ɣas iferq-iten uɣrum, ɣas iferq-iten lweqt. Ɣef ayagi taɣect-agi tesɛa lmeɛna d tameqqrant. Taɣect tbeddu s ucewwiq, tesɛa tlata isefra. Mbeɛd acewwiq i d-isres leqwanen iṣeḥḥan, ayen yebɣa ad t-id-yini, tiktiwin timeqqranin. Taɣect tesɛa le refrain d rebɛa isefra i d-iqqar les détails. Tiktiwin-agi ttkemmilent ayen i d-yenna deg ucewwiq. Acewwiq, asefru amezwaru, ad d-yini, ad d-ismekti une règle universelle, belli lɣerba-agi tella akk di ddunit, deg wasmi tebda ddunit. Lɛebd yettwaxdem akken ad itɣerreb. Lɣaci akk teffɣen, mačči ḥaca nekkni. D acu ahat tessemxallaf, wa ad iruḥ ar tmurt nniḍen bac ad yaf kan zzhu, neɣ iɛǧeb-as lḥal din, wa ad iruḥ kan ɣef uɣrum. En tout cas, lɣaci akk ttruḥun ɣer lɣerba, c'est la première règle, ur d-ihdir ara ɣef uqbayli neɣ ɣef Uzzayri, yenna-yak i lɛebd, akken tebɣuḍ tcuddeḍ-t ad iruḥ. Wagi ula d lanbiya, deg umezwar alammi d aneggaru, tɣerrben irkul. Umbeɛd mi d-ifka la règle universelle-agi tout de suite, ad d-ismekti sin wawalen i yeɛnan iqbayliyen, ɣas akken ur d-ihdir ara ɣef uqbayli. Meɛna neẓra belli ɣef leqbayel i d-ihedder, isefra merra, taɣect mbeɛd merra ḥaca ɣef leqbayel, d tmurt d wedrar, lḥaṣun, ayen itebɛen taqbaylit d tmurt n leqbayel. Rriḥa n tmurt. Il y a une règle universelle, lɣaci akk ttɣerriben, meɛna aqbayli, lukan ad yettu win itɣerrben, lukan ad yettu tamurt, ur itett ara tamurt, meɛna ma yettu-tt, tɣurr-it ddunit, kra deg-sen, d tamurt ara iruḥen ar ɣur-s ad testeqsi fell-as, alukan di tnafa. Tamurt-agi am tyemmat. Tjaḥeḍ, teǧǧiḍ yemma-k, teǧǧiḍ-tt di tmurt, ad tnadi fell-ak, ad k-tettwali, ad k-tettargu, ad truḥ ɣef lemqamat, ad truḥ ar weẓru n ṭhur, ad k-d-tessiwel, imi ahat ad k-d-ssiwlen. Tamurt-agi akken. D tagi ara d-iruḥen di tnafa, ad k-tesseqsi. Meɛna mi ara nefhem tamurt-agi am akken d lɛebd, am akken d tayemmat. Acuɣer tamurt-agi tewweḍ akka ɣer akka, nettat tcudd ar mmi-s, mmi-s icudd ar ɣur-s? D leɛwayed-agi i d-hedreɣ, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Asefru wis sin, ihedder-d mačči d aɣrib icudden ar tmurt kan, d aɣrib icudden ɣer lɛibad. Yagi, igad yesɛan tamusni, igad yufa des adultes rebban-t-id, u mbeɛd yiwwas uɣalen d imɣaren. Amɣar. Amɣar yezwi tacḍaḍt, iruḥ s axxam. Ad nẓer belli llan kra n wawalen merra di tmeslayt n Leqbayel, mačči d awal kan, Smektayen-d tout un monde de vie en société di tmurt n Leqbayel qui bouleverse Aqbayli, yagi mi ara iruḥ. Axxam. Axxam, ad nwali mbeɛd lmeɛna n uxxam, d acu i d lmeɛna-s, mačči d lḥara kan. Akal, akal mačči d lqaɛa kan. Abernus mačči d llebsa kan. Amɣar, llant ahat di tmura nniḍen, d lɛib ad s-tiniḍ i yiwen kečč d amɣar, u mi ara tt-qqaren akka, mačči d tiyita i kkateɣ deg, contre les sociétés. Chaque société tesɛa ayen yelhan, tesɛa ayen n diri. Ur nelli ara nnig-sen, ur llin ara nnig-nneɣ. D acu, yal yiwen ad iqader iman-is. Llant les sociétés, ad tiniḍ d lɛib ad s-tiniḍ i yiwen kečč d amɣar. Di tmurt n Leqbayel amɣar d tamussni. Ar ɣur-s i d-teggra tsarut. Ar ɣur-s i d-teggra teqbaylit i presque ara k-d-fken lejdud, u keččini diɣen ad tefkeḍ le flambeau i lǧil d-iteddun. Amɣar-agi yezwin tacḍaḍt, yeɛya meskin, iruḥ s axxam yettraǧu arraw-is. Mačči d arraw-is kan i d-yesɛa ma tɣerben. Amɣar-agi arraw-is merra d iɣriben merra akk. Amɣar, c'est la symbolique dagini, d win ɣer d-teggra tmussni n tmurt n Leqbayel, u yettxemmim i yiɣriben, yettraǧu-ten ad d-uɣalen, xaṭer di tmurt n Leqbayel zik, yal yiwen iruḥen amkan-is yettraǧu-t. Ad nẓer mbeɛd deg usefru aneggaru, amkan-is yettraǧu-t, ur yiwen ur t-yettaṭṭaf ara, win ixuṣṣen, ixuṣṣ. Di sin isefra-agi, Aqbayli mi ara yetɣerreb, icudd ɣer tmurt, deg usefru wis sin, icudd ɣer lɛibad-is. Xaṭer leɛwayed ttilint s tmurt, leɛwayed ttilint diɣen s lɛibad iṭebbiqen leɛwayed-agi, yumnen yis-sent, ileḥḥun yis-sent. Asefru wis tlata deg ucewwiq, ad s-tiniḍ elle est hors sujet. Ara d-ihedder ɣef leɛwayed n yiseɣ, ɣef yiseɣ, ɣef les valeurs. Ayen mi qqaren s trumit les valeurs humanistes yelhan, yessaɛlayen lɛebd. Asefru-agi, il est d'une beauté indescriptible, sublime. Ḥaca Ayt Mengellat i yezmer ad t-ixdem. Ur ẓriɣ yesɛa lmeɛna d tameqqrant, meɛna win ay yettmeyyizen kan akka leḥwayeǧ sufella, sin asefru-agi, il est hors sujet. La d-ihedder ɣef uɣrib d tmurt-is, aɣrib d lɛibad-is, igad i d-ikker. Ur aɣ-d-ihedder umbeɛd, ara k-iqqar, argaz ma txuṣṣ-it tidet, ula d-is ixdem limin. Aɛeqqa yeǧǧan tirect, d lmal-im ara tawi. Lbaz ma ixuṣṣ-it udrar, d afrux kan ad as-semmin. Yefka-d tlata lemtul. Argaz ur nesɛi ara tidet, yeskiddiben, yesɛan leɛyub nniḍen. Yefka-d argaz, aɛeqqa yeǧǧan taḥrict, u lbaz mebla adrar. Llant tlata leɛwayed di tlata lemtul-agi. Tidet d wayen tt-itebɛen, lḥerma, nniya, le souci de l'intérêt général, am akken tḍerru akk di tudrin, tagmat, aɛeqqa d uḥric, tagmat, et adrar, lhiba, leqder, tirrugza. Am akken t-id-nniɣ, axxam yesɛa lmeɛna, mačči d lḥara kan, akal mačči d lqaɛa kan, adrar mačči d aẓru kan. Ɣef wayagi Leqbayel tiswiɛin, mi ara yeffeɣ ɣer berra, mi ara t-iherri yiwen, yezmer ad yeggal asintan dɣa ma ur xdimeɣ ara ayagi, ur d-yefki ara Ǧerǧer. Ur d-yefki ara Ǧerǧer. Xaṭer adrar, di leɛqel n Leqbayel, tebɛet-t leɛwayed, itbeɛ-it yiseɣ. Mačči d adrar kan, une station de ski. Ayɣer d-ismekta leɛwayed-agi? Ɛla xaṭer iban d leɛwayed-agi akk, tout le monde imaginaire i d-hedreɣ, yefka-d kra n les indices netta mbeɛd deg isefra nniḍen, d ayagi i yettcuddun tamurt i d-teffɣeḍ, am adif aqbayli ɣas yeffeɣ. La philosophie de vie, ce qu'on appelle la philosophie de vie, d acu i d ddunit, d acu i d lmut, d acu i d zzwaǧ, d acu i d tudert, d acu i d gma-k. Tigi akk di tmurt ar tayeḍ mxallafent. Ɣas il y a des valeurs universelles qui appartiennent à toute l'humanité. U mi ara yeffeɣ lɛebd, mi ara yeffeɣ lɛebd di tmurt-is neɣ di la société-ines, bessif ad t-yawi bac ad yeqqim d lɛebd. D acu, tella yiwet lxilaf. Wagi nezmer ad tt-id-nini, ttuɣ ur tt-id-nniɣ ara mi d-hedreɣ ɣef usefru amezwaru deg ucewwiq, mais maɛlic ad tt-id-iniɣ tura. Yella lxilaf gar les sociétés traditionnelles neɣ les sociétés modernes i d-xelqen l'ère industrielle, notamment en Occident. Lmetla, ddmeḍ aɣrib n Ṭṭelyan neɣ Lpuluni ara d-iruḥen ar Fransa, neɣ un Hongrois am Sarkozy et tout, yezmer, mačči d lɛib, meɛna ɛla xaṭer on est presque dans le même monde, les mêmes références, ad yeǧǧ tamurt-is, ad yeṭṭef leɛwayed, le mode de pensée n tmurt-agi n Fransa et tout. Les sociétés traditionnelles, à tradition orale, am tmurt n Leqbayel, neɣ ayen ad iniɣ au sens noble du terme, les sociétés primitives. Nutni lɛibad-nsent d lqaɛa-nsent ttwacudden ar ɣur-sent. Lmetla, ddmeḍ un Américain moderne, nutni beddat d Américains, les Blancs-agi, nutni beddat, c'est les descendants des colonisateurs européens. Ḥemmlen le sud de la France, ḥemmlen iṭij, ḥemmlen tiẓurin, ccrab, le fromage, le mode de vie français. Yezmer ad iruḥ di Marikan ar Fransa ad iɛic, ad icax. Mi ara yeqqim deg yiwen taddart am tagi, le sud de la France, ad icax. Lukan ad tawiḍ un Indien d'Amérique qui vient am Leqbayel dans une société traditionnelle, netta efk-as ccrab, efk-as afermaj, efk-as ayen k-yehwan, ur yettcax ara. Netta mi ara t-id-tessukkseḍ di la société-ines, am lḥut mi ara t-id-tekkseḍ deg waman. Leqbayel, xaṭer ils sont un petit peu entre la modernité et la tradition, yerna bessif tamurt n lluz, bessif ad tɣerben, nutni mi ara ffɣen, ttawin leɛwayed-agi-nsen. Am ubelɛarus mi ara yawi, amek i tt-qqaren s teqbaylit, ttuɣ, tsemmeḥt-iyi, ayen i yettɣummu, akken ur yezmir ara ad ifareq fell-as. Ad d-taweḍ taɣect. Ar tmurt ara nejbu, mi ara iḍaq rruḥ, din i yella wayla-nneɣ, anda i tebɣam ad nruḥ. Wagi yettkemmil-d, isefra-agi akk ttkemmilen tiktiwin i d-yefka Ayt Mangellat deg ucewwiq. Ayla fi d-ihedder Ayt Mangellat dagi, c'est pas sur le plan matériel. Dagi diɣen mi k-yenna mi ara iḍaq rruḥ. Ḍiqen rruḥ, ad tǧeɛleḍ lɛebd mi ara terr taɣect sufella, ad yetter lḥaca win yerẓen, ur nekkis ara lḥif fell-as di berra, ara ixemmen ad d-yuɣal ɣer tmurt. Xaṭi. Ar uqbayli, am akk dans les sociétés traditionnelles-agi, a win irebḥen, a win yerẓen di berra. Tzemreḍ ad tafeḍ yiwen yexdem cwiṭ n yisem i yiman-is di tmurt ɣer yetɣerreb, yufrar-d. Tzemreḍ ad tafeḍ yuɣ lḥara, yuɣ lqaɛa, yuɣ même un chalet dans une station de ski. Si on prend la réussite, c'est la réussite professionnelle neɣ matérielle. Mais netta beddat, mi ara d-taweḍ des questions métaphysiques, existentialistes, qui posent la question, c'est quoi ddunit? Ilaq ad weḥd-s ad d-yaf tifrat i yiman-is. Bessif ad yuɣal ɣer le mode de pensée n Leqbayel, leɛwayed n Leqbayel, bac ad yeqqim yebded d lɛebd gar lɛibad, Ṛebbi anida yebɣu iɛic. Iw, le mode de pensée-agi, tebɛet-it wawalen. Yuɣ un chalet di la station de ski, yeqqim c'est un chalet. Mɛa adrar, mačči d la station de ski. Adrar d lbaz, tebɛet-it tout un mode de pensée, de valeur, am akken t-id-nniɣ. Kif kif axxam. Lḥara mačči d axxam. Axxam n lejdud, anda llan iɛessasen, adekwan, anda i hedren, axxam aqdim, anda i hedren lejdud, anda ffren tilufa-nsen, rriḥa-nsen. Aṭas akk yecban le mode de pensée-agi n Leqbayel, ig leḥwayeǧ, llant leḥwayeǧ, ad s-tefkeḍ mačči d awal kan, lḥaǧa-nni mačči d lḥaǧa kan. Tajmaɛt, tablaḍt n tejmaɛt. Wallahi ma d aẓru kan. Mačči d adɣaɣ. Tablaḍt n tejmaɛt i yeqqimen lejdud di lǧil ɣer wayeḍ, tuɣal leggaɣet. Tuɣal s lbaraka n lejdud, tesseḥmaw di ccetwa, tessismiḍ deg unebdu. Tajmaɛt, mi ara iruḥ uqbayli ɣer tejmaɛt, tout le monde, l'égalité absolue. Il n'y a pas de place pour l'aristocratie réservée, la noblesse, et tout le monde est égal. U leɛwayed itebɛen lefhama, nnif, leqder, tirrugza, amesṭerḍeq deg wawal n teqbaylit. C'est tout cet imaginaire qui fait le Kabyle. Win yellan di tmurt, yettaṭṭaf-it zik, win yettɣerben diɣen zik, yettaṭṭaf-it, yettawi-t. D ayagi i fi d-ihedder Ayt Mangellat. Dagini, ayla, mačči d au sens matériel, la maison, neɣ le terrain, xaṭer Aqbayli-agi tzemreḍ ad tafeḍ diɣen yesɛa lḥara di berra, tzemreḍ ad tafeḍ yesɛa lmelk di berra. Mačči d ayagi i t-id-yerran ar tmurt n Leqbayel d lmelk kan. Ayen t-id-yerran, ayla-agi fi d-ihedder, c'est au sens moral, au sens spirituel, au sens identitaire, l'identité n Leqbayel, leɛwayed n Leqbayel, le mode de pensée n Leqbayel, le mode de vie n Leqbayel. D wagi i d lmelk i fi d-ihedder Ayt Mangellat, ayla i fi d-ihedder Ayt Mangellat, ur t-tettafeḍ ara anda nniḍen, ḥaca ma teggiḍ deg wul-ik. Wagi c'est le refrain n taɣect. Umbeɛd isefra nniḍen, d akemmel ara d-kemmel. Ad d-ihder ɣef Uqbayli, yerna diɣen, mi ara d-ihder ɣef Uqbayli, ayɣer, c'est pas moi qui cherche à orienter les paroles d'Ayt Mangellat dans un sens ou dans l'autre. Llan wawalen ad tjeɛleḍ ad tfehmeḍ d tidet belli mi ara k-iniɣ ḥaca ma terẓem ara d-tuɣalem, mi ara atan ad d-iqqar di taɣect di rebɛa isefra. Ad d-iqqar ad truḥem ar yal lǧiha. Ulac agenni ara teǧǧem, ulac lqaɛa ara teǧǧem, ulac tameslayt ara teǧǧem. Mais bac ad thedreḍ timeslayin, ilaq ad tiliḍ tẓewreḍ. Bac ad truḥeḍ ad tettwayajeḍ di tmurt ar tayeḍ, ḥaca ma tẓewreḍ, diɣen kif kif, ur tezmireḍ ara ad tettwayajeḍ ma ur tesɛiḍ ara tamusni, ma ur tesɛiḍ ara cwiṭ n cci, ma ur tesɛiḍ ara. Donc, Leqbayel-agi fi d-ihedder, le fait même ad d-yini ulac ayen i teǧǧam di ddunit, ça veut dire ẓewren u ḥercen. Lameɛna akken tebɣuḍ tḥerceḍ, akken tebɣuḍ tẓewreḍ, mi ara d-taweḍ tizi, mi ara d-taweḍ des questions de sens de la vie, bessif ad d-tuɣaleḍ ɣer wayla-k, ad d-tuɣaleḍ ar udrar. Deg usefru amezwaru, d adrar, am usefru amezwaru, ucewwiq, d adrar ara n-iruḥen, mi ara d-taweḍ tizi, ad n-yesteqsi fell-ak. Asefru wis sin, ma teṭṭfeḍ les mots weḥd-sen kan, am akken i d-nniɣ, ad tjeɛleḍ d aqbayli kan yerẓan ad d-yuɣalen, meɛna il faut analyser la chanson globalement. Wagi yeffeɣ, ur yeǧǧi amkan, meɛna di taɣect, tamerẓiwt deg wafriwen uf i d-ihedder lɛeqliya-w, mi ara yili lɛebd akken yebɣu yili meqqer, fayk lɛebd ilaq daymen ad yili humble. Akken yebɣu yili meqqer, am akken iqqar Rebbi, ḥaca, akken qqar Leqbayel, ḥaca Rebbi i imeqqren. Il faut être humble, xaṭer la ad d-yaweḍ wass ad terẓeḍ. Wa d-yuɣal s adrar, ihedder-d ɣef tuṣṣra. Adrar ad k-yeṣṣer. D acu i d tuṣṣra deg udrar? Kif kif. C'est pas du matériel. D acu ara k-d-fken deg udrar? Msakit, lluẓen lɣaci. Tuṣṣra ara k-d-fken d ayen ur tettaɣeḍ ara, d ayen ur yettnuz ara s lmal, s cci. D ayen ur tettaɣeḍ ara di ssuq. Tuṣṣra ara k-d-yefk udrar, d'abord c'est l'égalité. Mi ara tawḍeḍ ar din, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara, d mmi-s n tmurt, ama di tejmaɛt, ama anda nniḍen, leqder-ik yebded ɣef taddart. Tuṣṣra, ma thelkeḍ, ahat ur d-ttaken ara l'hôpital, un grand hôpital i ara k-dawin. Hedreɣ-d ɣef zik, lameɛna lehlak-ik ad tawi taddart. U ma d ayla temmuteḍ, xder, la teswiɛin dans des sociétés trop modernes occidentales, mi ara yemmet yiwen, ben, il y a la dignité, ilaq ad t-nenḍel, tihin wihin, mais franchement, c'est un matricule. Ḥaca i lfamila-s. Di tmurt n Leqbayel, mi ara yemmet yiwen, ma d ilemẓi dɣa atan ad ḥeznen akk, ma d amɣar, ad ḥeznen, lmut teggun akk ɣef lɣaci. Meɛna lɣaci ad ḥesben am akken c'est une partie d'eux-mêmes i iruḥen deg-s. Xedmen, ils ont fait plein de souvenirs avec lui, argaz-agi. U yerna diɣen amɣar, am akken qqaren les Africains, c'est la bibliothèque. Hein? D cwiṭ deg-neɣ, di tmusni-nneɣ, di l'identité-nneɣ i iruḥen, awi-d kan ahat yeǧǧa-d cwiṭuḥ, yefka-yaɣ-d tasarut qbel ad iruḥ. Awaja, taddart ad teḥbes. Tɣelli-d lhiba di taddart. Leqder wagi. Ad yemmet yiwen, mačči d, ur neḥwaǧ ara ad yili d flan meqqer, ɣas nessiɛziz igad yukren ad iɛzizen, c'est normal. Afennay neɣ wihin, mɛa taddart, leḥzen kif kif ɣef lɣaci, mi yemmut yiwen taddart ad teḥbes. Mačči kan taddart, lɛerc. Ur k-yessin ara yiwen, ur nezmir akk ad nemyussan mliḥ. Yella flan yemmut, ad qqaren yemmut flan, même ur nessin ara isem-is. Yemmut yiwen di taddart-ina, ad nruḥ ad nwajeh. D tagi d tuṣṣra. Tuṣṣra i fi d-hedreɣ Ayt Mengellat deg udrar, mačči d idrimen ay d-fken, ma txuṣṣeḍ, nutni msakit lluẓen. D ayen yettaken adif i lɛebd, leqder i lɛebd, sa dignité, ur tt-tettafeḍ ara di ssuq. Asefru wis tlata, d lḥerz d wexxam. Axxam hedreɣ-d fell-as diɣen, mačči d lḥara kan, yella wayen t-itebɛen, u lḥerz, lbaraka n yemma-k. Ak tawi xeddmen Ayt Mengellat, ihder-d ɣef lḥerz i d-xeddment tlawin tiswiɛin bac ad kksent tiyemmatin, bac ad kksent lḥif ɣef lwaldin-nsen, diɣen akin, wagi akk il nous rappelle un imaginaire qui aide à construire la vie, le sens de la vie, yettɛawan lɛebd diɣen ad ibibb tudert-is. U awal aneggaru, d igad d-ittuɣalen avec leur expérience. Ffɣen, ad awḍen, ad d-ḥkun ɣef l'expérience-ines. C'est normal. Mi ara tesɛeddiḍ akk tudert-ik deg yiwet tmurt, tesɛiḍ leḥbab, tḥemmleḍ tamurt-agi, yal tamurt tesɛa lɛibad yelhan, tesɛa lɛibad n diri, ad d-uɣalen, ad heddren, ad ɣ-d-awin l'expérience. Wallahi, ara tagini, ar moi-même, je l'ai vécu dans mon enfance. Neẓra tudrin n Leqbayel merra, aṭas n yeɣriben ttruḥun. Zik mačči c'est l'immigration familiale, ttuɣalen-d yeɣriben. U aɣrib, mi d-uɣalen, cfiɣ-d, ttilin yeɣriben di tejmaɛt, yemɣaren, heddren-d ɣef wayen ttɛicen dagi di Fransa. Akken le contremaître flan yenna-yi-d aya, nniɣ-as aya, ḥekkun-d yeɛni akk ayen yettɛicen, les événements exceptionnels balak i ɛacen, meɛna ayen yessewhamen, ayen akka i d-yenna Ayt Mengellat, wagi ɛaca. Imɣaren-agi i d-yuɣalen mbeɛd tudert-nsen merra di lɣerba, ufan-d amḍiq-nsen, ur sen-teɛriq ara taddart, taddart ur teɛriq ara fell-asen. Ur ɛriqen i taddart, ur teɛriq taddart fell-asen. Ur ɛriqen i lɣaci, ur ɛriqen lɣaci fell-asen. Amkan-nsen yettraǧu-ten. Acuɣer d leɛwayed-agi fi d-nhedder? Semḥet-iyi, mačči d bac ad d-ssaliɣ awal-iw, asefru-inu neɣ ar Ayt Mengellat, ḥaca. Yal yiwen deg umkan-is, bac kan ad nmeyyez, yeɛni, cwiṭ l'évolution-nneɣ. Taɣect-agi Ayt Mengellat ixdem-itt en 1997. Nekkini d amedyaz n bessif, xeddmeɣ isefra bessif, am Leqbayel akk nettemlek, akk Leqbayel, isefra. C'est notre mode d'expression par excellence. Tella yiwet n taɣect xedmeɣ-tt tawaɣit. Ṭṭfeɣ abrid s leḥmeq, ad rzuɣ ɣef uẓar-iw. Wwḍeɣ ɣer din ul ixaq. Teɛreq-iyi tmurt-iw, teɛreq-iyi taddart-iw, ɛerqen-iyi leḥbab-iw, iɛreq-iyi uxxam-iw. Mačči fell-i i d-heddreɣ, évidemment, amedyaz ihedder ɣef wayen yettwali di ddunit. Meɛna wagini, lweqt-agi i d-neggura, imi yeɛreq akk wayagi, netta beddat yettwaɛreq di taddart-is. Netta ibeddel, diɣen wiḍnin beddlen. Mais acuɣer? Mi ara nmeyyez, ad naf d leɛwayed-agi. Tout l'imaginaire de notre monde, avec les influences extérieures, ama n ccerq, ama n lɣerb, ur nefrin ara gar leɛwayed yelhan ilaq ad ten-neǧǧ, d leɛwayed n diri ilaq ad ten-nezzizdeg s leɛqel, s leɛqel kan. Lameɛna, ɣas akkagi, yella aṭas ubeddel-nneɣ, l'essentiel, adif-nneɣ yeqqim, ḥaca ma lɛebd ur zmireḍ ara, ma tluleḍ d aqbayli, ur zmireḍ ara ur tettiliḍ ara d aqbayli. Llant leḥwayeǧ, alukan ur theddreḍ ara taqbaylit. Wagi d iman ad ten-id-inin les psychiatres, les spécialistes de l'âme humaine, yettdawin, qqaren-d lejdud heddren i warraw n warraw-nsen, ɣas akken arraw n warraw-nsen ur lulen ara même di tmurt n Leqbayel. Wa wen-d-fkeɣ diɣen lemtel, nessaweḍ mačči d kan leɛwayed-agi akk, les influences évidemment, Leqbayel ttawin-tent yid-sen mi ara ruḥen, akken bɣun ɛacen di tmurt nniḍen, ad naf belli arraw-nsen ilulen di tmurt-agi, iba lejdud, les influences ttruḥun, ttaken-asen des messages même inconsciemment. Je vais raconter une expérience kif kif d yiwet n taɣect. Nekkini, asmi xedmeɣ l'album-inu, iɛreḍ-iyi-d yiwwas Kamal Tarwiḥt, abrid amezwaru merra qbel ad d-iffeɣ l'album, cennuɣ-d en a cappella, meɛna la méthode i yextar, ḥaca yid-i i tt-yextar akkagi. Lukan d lebɣi ad tt-nexdem akk ifennanen nniḍen, bac akken ad nesfaydi di tmusni-nsen. Mi yi-d-iɛreḍ, mačči d nekk i d-iheddren ɣef tuɣac-iw, d Ḥamid Salmi, un ethnopsychiatre amusnaw, i d-yewwi Kamal Tarwiḥt. Nekk ad cnuɣ, u d Ḥamid Salmi i d-yessefrawen tuɣac-iw, mačči d nekk. Xaṭer nekkini mačči d taktabt ad ketbeɣ, ad xemmeɣ. D ayen d-ittruḥun s aqerruy-iw. Ba tlul-d yelli, tlul-d yelli en 2000, tesbehba-yi. U xeddmeɣ les berceuses, xedmeɣ-as les berceuses sur mesure s yisem-is. Asefru aneggaru, siwlet ɣer tmurt i wid ɣ-ittilin. Siweḍ-asen ttbut, tlul-d Yasmin. Heggit-d taqendurt yesɛan tisfifin, ad tcebbeḥ ar tefsut d zzin n tudrin. Kamal Tarwiḥt ipuzi-as la question Ḥamid Salmi. Mais amek ḥessen ara icennu ɣef tmurt la berceuse, surtout asefru-agi, taqcict tlul di Lpari, tamurt, tamdint n tayri d tafat, mɛa ara yessawaḍ lexbar i wid yettilin di tmurt, ara yessutur taqendurt, u taqcict-agi tebɣa ad tili d zzin n tudrin, u nettat tlul-d di Fransa. D Ḥamid Salmi d acu i d-yerra? Ḥamid Salmi yenna-k c'est normal dans le monde kabyle. Llufan ma d ayla ur slin ara yis, alukan wid s-ittilin di tmurt. Mbeɛd agi ad yuɣal c'est un matricule am tvoiture, ma tmatricule à l'état civil. C'est l'anonymat, d timdinin. Ruḥ sers-it à l'état civil, bbiɣ am tvoiture. Asmi ara yili d lɛebd, alukan dagi di Fransa. Asmi ara t-issinen, asmi ara steɛṛfen yis, asmi ara tessiwleḍ i lfamila-k, ad k-d-steqsin amek i tella Yasmin, ɣas mazal ur tt-walan ara. Imiren taqcict-agi, neɣ llufan-agi, yesɛa tudert di ddunit. C'est ça le monde. Leqbayel, leɛwayed-nsen. Acuɣer akk ayagi? Ma hedreɣ-d ɣef taɣect-agi, d'abord telha, d kunwi, je vous prends témoin. Lameɛna diɣen mačči bac ad nehder ɣef uɣrib, ɣef tmurt neɣ xaṭi. Leɛwayed. Leɛwayed-agi, le mode de pensée-agi, harmonieux, qui donne l'équilibre psychologique, l'équilibre de l'âme, u yessaweḍ ad yessemlil lɛibad, ɣas iferq-iten weɣrum, ɣas iferq-iten lweqt. Tamurt ad tnadi mmi-s s leɛwayed-is, s wadif-is, u mmi-s ad inadi tamurt. U kif kif gar lɛibad. La morale de l'histoire. Yal la société, yal tamurt tesɛa leɛwayed-is. Ur ilaq ara ad nwet deg yiwen, neɣ yiwen ad iwet deg-neɣ. Ur nessimɣur iman-nneɣ ɣef yiwen, ur neḥqer iman-nneɣ zdat wiyiḍ. Meɛna leɛwayed akk, ils peuvent influencer même les institutions, les institutions politiques. Atan tura tella tegrawla. Wellah ar d aɣbel ameqqran. Atan ad yeɣli le régime. S wacu i s ara yekfu? S wacu, anda tella tifrat? Nutni xedmen-aɣ un régime socialiste. Llan wiyiḍ, ayen bɣan akk, ayen ttwaliɣ, bɣan les régimes-agi à l'occidental, démocratique, surtout n Fransa. Nutni, les démocraties occidentales de l'État-nation, asmi t-xedmen ass amezwaru, wwin-d un grand progrès. Kkset lbaṭel, kkset igelliden-nni yellan am akka ttɛicen ass-agi d agellid n Saɛud. Lameɛna ass-a, les démocraties occidentales, ils sont à bout de souffle. Uɣal d taḥraymit ɣef tḥraymit, y a pas d'éthique. Tuɣal le suffrage universel, c'est mécanique. Ad ak-d-snulfun des lobbies, u sin, deux, trois candidats, ur tesɛiḍ ara lextyar nniḍen. Tuɣal c'est mécanique. Ulac l'éthique. D taḥraymit, voilà. Mi d-tewweḍ les élections, au lieu ad tili c'est une fête nationale, une fête populaire, lɣaci ad hedren ɣef iɣeblan-nsen. Eh ben, nutni, imiren ara yuɣal wexsim d aɛdaw, ilaq ad tenɣeḍ, ad tesnulfuḍ akk tilufa-ines, tamurt awer tekker akk. Pourvu qu'ad iliɣ d lḥakem. Ɣef wayagi, ass-agi beddat dagini, de grands intellectuels philosophes, Nnan belli la démocratie occidentale, en tout cas le système yellan akka, le régime parlementaire-agi-nneɣ, il est à bout de souffle, ilaq ad naf ayen nniḍen. Ilaq ad nessexdem leɛqul-nneɣ di Tmazɣa merra. Comment on peut créer un système politique qui est adapté à nos valeurs ? On n'a pas à ramener ailleurs. Ulac, ilaq on veut se débrouiller pour trouver quelque chose adapté à nos valeurs. Lemtel, au lieu de l'État-nation avec ses valeurs, ay iruḥen ad ixdem taḥraymit di tudrin, d leɛwayed n taddart, i tella tirrugza, i tella nniya, i tella tidet. D tigi i ilaq ad nexdem des institutions, ils vont influencer les institutions politiques, bac ad nesɛu une classe politique digne de nos valeurs, digne de nos ancêtres, digne de notre terre. U même dagini en Occident beddat, yal tamurt tesɛa leɛwayed-is. Nekkini ttxeddireɣ ɣer lemtel di Lezzayer, ils sont très, très influencés par toutes les valeurs françaises. Mais les valeurs françaises ttwaxdament i la France, d umezruy-ines. Ad neddem la Suisse, u temxallaf di kulci ɛla ḥsab n Fransa. Fransa, c'est le jacobinisme. Fransa, lqima, les valeurs-ines d tarumit, la langue, lemtel. Mačči d kan dagi di Fransa teḥqer les langues régionales, mais atan tella le sommet de la francophonie, ilaq ad tessiwḍen même ar berra anda nniḍen. Lemtel ad nruḥ à la Suisse, mais c'est pas ça ses valeurs. La Suisse, il y a trois langues officielles, il y a pas de langue suisse. Mais ilaq agdud-agi ad ixdem d acu ara t-issemlilen ad yuɣal d agdud. Donc, pratiquement, il y a deux valeurs les Suisses i sɛan. Le civisme, le civisme, et la démocratie directe. Nutni dinna agdud yezmer ad ixdem lqanun. C'est pas le parlement. Ur sɛin ara lemtel, tessnem ara président suisse. C'est une collégiale, et yal 6 cchur waqila ttbeddilen un responsable. Ur nesɛi ara un roi am dagini di Fransa, d netta i iḥekmen kullec. En réalité, le parlement, am akken d-qqaren nutni beddat, c'est une chambre d'enregistrement. Ixzert la Suisse, deux valeurs, bac ad d-taf ay d acu i yesbedden tamurt. Imma nehder ɣef la démocratie, tella la démocratie directe yecban tamurt n Leqbayel. Aɣbel-agi du système autoritaire, le système-agi yellan di Lezzayer d aɣbel, meɛna ur nwiɣ ara belli les intellectuels algériens neɣ les politiciens algériens xemmen d acu ara rren deg umkan-agi bac akken ad nexdem une constitution adaptée et un régime politique adapté. Ruḥeɣ beaucoup plus loin f taɣect n Ayt Mangellat, mais d wagi d Ayt Mangellat, d wagi d isefra-ines, d lebḥer n tmussni, akken yebɣu yehder yiwen fell-as, tzemreḍ ur tettfakkaḍ ara awal. La prochaine vidéo, tameṭṭut, le 8 mars, ad nẓer le féminisme d Ayt Mangellat diɣen, ur icuba ara le féminisme akk yellan di ddunit, s leqder, s sser.